ប្អូនអរគ្នាសូមស្វាគមន៍ចូលកាន់ Channel YouTube និង Facebook Page របស់ខ្ញុំជាមួយខ្ញុំសមត្ថថ្ងៃនេះខ្ញុំមានធានបទពិសេសចែកជូនដល់បងប្អូនអ្នកគ្នាទាក់ទងនឹង RCCB ទាក់ទង RCCB ខ្ញុំក៏មានបង្ហាញក្នុងវីដេអូមុនផងដែរប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំមកលម្អិតបន្ថែមដើម្បីចែកជូនទៅដល់បងប្អូនអ្នកគ្នា Hello everybody, please welcome to join my YouTube channel and my Facebook page. I am Sambath. Today I will share you about RCCB. Before I already created a video about RCCB already, but today I will detail more about the RCCBs for you. បាទសម្រាប់បងប្អូនថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel Facebook page ខ្ញុំសូមជួយ subscribe និង follow Facebook page ខ្ញុំផងបាទទាក់ទងនឹង RCCB ពិសេសសម្រាប់បងប្អូនដែលយើងដើម្បីការពារផ្ទះឬការពារជីវិតយើងគឺ Visitor វាត្រូវជ្រើសរើសបានត្រឹមត្រូវជាពិសេសប្រភេទ Visitor RCCB RCCB វាអាចជួយការពារជីវិតផ្ទះសម្បែងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបានពីព្រោះទូនទីរបស់វានៅពេលដែលមានហ្វាឬក៏នៅឆ្លងទឹកដីវានឹងលោតហើយមួយទៀតនៅពេលអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ះបើសិនអង្គរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាឆ្លងទូអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ះទូទឹកកកម៉ាស៊ីនមកអាវឆ្នាំងបាយ microwave អ្វីផ្សេងវានឹងលោតបណ្ដាវាអត់ឲ្យធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាឆក់ឬប៉ះពាល់ដល់ជីវិតរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទេជាពិសេសទៀតនោះសម្រាប់បងប្អូនដែលមានកូនទូចជាដើមពេលខ្លះវាចូលចិត្តលូកលេងនៅរត់ព្រីភ្លើងជាដើមអញ្ចឹងក៏អាចការពារក្មេងនឹងមិនឲ្យប៉ះពាល់ដល់ជីវិតផងដែរអញ្ចឹងហើយយើងប្រើប្រាស់សម្ភារៈមួយយើងទិញប្រើប្រាស់ណាផ្ទះរបស់យើងមានន័យថាផ្ទះរបស់យើងធ្វើមានតម្លៃថ្លៃឧទាហរណ៍$21ប៉ុន្តែចៃដន្យបងប្អូនខ្លះអត់ដឹងថាអត់ដឹងត្រូវទិញសម្ភារៈអ្វីខ្លះដើម្បីការពារផ្ទះរបស់យើងឲ្យមានសុខភាពអញ្ចឹងហើយពេលថាជាងខ្លះគាត់អត់ដឹងគាត់ចេះតតាមគេឬតគ្នាគាត់មានជំនាញពិតគាត់ក្នុងខ្លួនអញ្ចឹងហើយគាត់ចេះតទៅវាបានអញ្ចឹងហើយពេលខ្លះធ្វើឲ្យផ្ទះសម្បែងរបស់យើងមានបញ្ហាមិនត្រឹមតែបញ្ហាដល់ផ្ទះសម្បែងបញ្ហាដល់ជីវិតបងប្អូនផងដែរអញ្ចឹងOkay, today I share all of you about the RCCB. RCCB it is you can say like it RCCB has the function when the neutral or phase leakage can go to ground it will short circuit immediately. Also when somebody's type the body of the refrigerants, microwaves, cooking pots, also washing machines. When it's current fall to that, when that all of the body of the equipment fall the current, when you touch the body of all the equipment, so you will get the electric shock. So if you use the RCCBs, we can protect you from the electric shock. Also, it's also when we lose the connection, also it will trip circuits in the tree. It also can save your house also especially for the small child. It's like to play the socket hole. If we use dumb finger to put in the socket hole. So when it plugs in his fingers, it's no problem. The RCCB can protect them. It will short circuit immediately. បាទបងប្អូនអ្នកគ្នាដូចខ្ញុំបញ្យល់អញ្ចឹងRCCB វាសំខាន់ជួយការពារជីវិតអ្នកគ្នាហើយខ្ញុំបង្ហាញនៅ slide បន្ថែមដើម្បីលម្អិតបន្ថែមបន្តទៀតអញ្ចឹង
sign okay. Okay, now we start go to the slide for monitor about the RCCB. Okay. Okay, now we start to the RCCB. RCCB means residual current circuit breaker. Residual current circuit breakers. Residual current circuit breakers RCCB is an electrical safety device that detects and interrupts an electrical circuit when caused by faulty wire, insulation failure, or accidental contact with light path. The sensitivity of an RCCB is also determined by its rated residual operation currents, E delta N. We call it E delta N, which is the minimum leakage current will make it strip. The common values of E delta N are 10 amp, 10 milliamp, 30 milliamp, 100 milliamp, 300 milliamp, 500 milliamp, and 1 amp. The lower the E delta N, the higher the protection level against electric shocks. RCCB stands for, okay, we skip. RCCB is known as RCD or RCB or RCDs. RCD stands for residual current device, while RCB stands for residual current breaker. RCB an electrical wiring device that disconnects the circuit as soon as it detects earth current leaks to the earth wire. It also protects against electrocution or shock caused by direct contact. This slide meaning if you want to use RCCB to protect the people, protect the person from electric shock. Because we have like many I mean I delta N have 10 until 1 amp. So what we will use? Because all kinds of this you can use like different. Sometimes we use for in the panel for in the control panel like that we will use like the other value. But if you use for at home, you have to choose this one for protect yourself and for protect your kids and for protect your family from the family from the electric shocks. You can use 30 milliamps. You cannot use 10 milliamp because 10 milliamp very small, very fast to trip. So if any very small leaks will trip. So this one not recommend you for use at home. And if you use 500 amps, it cannot. When you touch the body of the material that fall, it will make you electric shock also. So this one cannot protect you. The protect value for the people only this one 30 milliamp. So I recommend if you want to buy the RCCB for your home, should use this value. Check also if the seller give you have to check this one. Sometimes they convert to amp also. So you have to convert from the milliamp to the amp. So it is same or not. One more RCCB mostly we confuse, but RCCB and RCB or RCD is the same. Only some people they say RCCB, some people they say RCB, some people they say RCD, but all of it are the same. So from now you not to confuse, you will know clearly
when you watch my video បាទអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងចូលមកដល់RCCB RCCB ហ្នឹងដូចពេញវាអញ្ចឹង Residual Current Circuit Breaker អញ្ចឹងវាជាឧបករណ៍ដែលយើងប្រើសម្រាប់ការពារនៅពេលដែលហ្វាឬក៏នើតខ្សែហ្វាឬខ្សែនើតខ្សែមួយណាក៏ដោយហើយវាឆ្លងទៅនឹងដីឆ្លងទៅ ground ហ្នឹងអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យ resistor នឹង load នឹងផ្ដាច់ circuit កើតឡើងមិនថាតែវាឆ្លងទៅបីមិនទាន់ឆ្លងគ្រាន់តែវាលងទៅពេលយើងប្រើប្រាស់ទៅមានការបែកការភ្លើងក៏វាជួយឲ្យ load ភ្លើងមួយដែរវាជួយការពារកុំឲ្យអ្នកគិភ័យដល់ផ្ទះឆាប់ឆេះដល់ផ្ទះអ្នកនរគ្នាចំណុចវាទៀតទាក់ទងនឹងវាក៏ការពារទៅដល់ជីវិតអ្នកនរគ្នាការពារអគ្គិភ័យហើយវាការពារដល់ជីវិតអ្នកនរគ្នាទៀតអញ្ចឹងទិន្នន័យវាមានពី10 មីលីអាំពែររហូតដល់1អាំពែរអញ្ចឹងបើអ្នកនរគ្នាទិញសម្រាប់ប្រើប្រាស់ក្នុងផ្ទះអ្នកនរគ្នាទិញទៅយកតម្លៃ30 មីលីអាំពែរ30 មីលីអាំពែរដើម្បីនេះវាអាចការពារទៅពេលអ្នកនរគ្នាប៉ះឧបករណ៍មួយដែលឆ្លងទូដូចជាផ្សិនមកកៅទូទឹកកក microwave អីផ្សេងៗដែលយើងប៉ះទៅបើវាឆ្លងទូវាឆក់ទៅវាលោក center សារ center យើងហ្នឹងវាការពារឆក់អញ្ចឹងវាអាចការពារអ្នកនរគ្នាកូនចៅឬក៏សមាជិកអ្នកនរគ្នាផងដែរអញ្ចឹងអ្នកទិញអ្នកនរគ្នាទិញតម្លៃត្រូវបើអ្នកទិញអត់ត្រូវមិនយកតម្លៃហ្នឹងយកតម្លៃដែលខ្ពស់ជាងពេកវាការពារអ្នកនរគ្នាឧទាហរណ៍អ្នកនរគ្នាយក500 មីលីអាំពែរអញ្ចឹងអាចការពារអ្នកនរគ្នាបានទេគេត្រូវអ្នកនរឆក់ដែរតម្លៃនេះមានច្រើនតែគេប្រើទៅតាមទូនាទីគោលការណ៍របស់វាមួយពេលខ្លះប្រើសម្រាប់ប្រសិនសម្រាប់ក្នុង panel អីជាដើមនឹងទិន្នន័យគេទៅប្រើខ្ពស់ជាងហ្នឹងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងប្រើតាមផ្ទះយើងខ្ញុំ recommend ឲ្យប្រើតម្លៃ30 មីលីអាំពែរហើយបន្តមកទៀតទាក់ទងនឹង RCCB ហ្នឹងក៏ពិតទៅវាដូចតែគ្នាទេនឹង RCB ហើយនឹង RCD ស្ថានភាពខ្លះគាត់ហៅ RCB ហៅ RCD អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែ3ហ្នឹងគឺវាតែមួយទេអញ្ចឹងណាយើងហៅមួយណាក៏បានដែរ This one the picture of the RCCB okay RCCB this one one phase oh this one one phase but two pole this one 3 phase and 4 poles why we know which one the MCB and which one or CCB you have to know this plate example this one when you buy the RCCB mostly they have like the current this one the rating current of the breaker 63 ampere rating current but this one the milliamp so if the normal MCB it don't have this place this one the E the I high data and this one high data and អ្នកនរគ្នាមកក្រោយអ្នកនរគ្នាឃើញទាក់ទងនឹង MCB វាមានទាក់ទងអាំពែរហ្នឹងទេអញ្ចឹងមានអាំពែរ rating current ហ្នឹងហើយវាមានអាំពែរដែលកំណត់ការពារឆក់ទេអញ្ចឹងបើសម្រាប់ RCCB វាមានអញ្ចឹង